Lifikile la xesha le talk show ePenal Fellowship. Mandithatha lithuba ndinibulise emakhaya. Igama nguDimpho Bulani, and of course andihlelanga ndedwa namhlanje. Ndihleli with my lovely co-host Unonolela Madubela. Hello, Mabugile Makaya. I greet you all in the wonderful name of Jesus. Thank you again for joining us today. As we are going to speak today about redefining entrepreneurship and hustling. We sihleli kunye no Sis Abi Mthabati, ne? Even I'm correct. Our guest, our beautiful guest. Sisi, thank you so much for joining us today. We thank you and we welcome you. Can you please kindly introduce yourself to our viewers today? Ndiyabulisa kubabukele bakhaya na igama lami nguAbi Mthabati, ndi-hairstylist yalapha eBhayike eyaziwayo. Nami egameni likaYesu Kristu ndiyabulela ngoba lapha nondiwelcome kweni Enkosi. What a beautiful way to introduce yourself. Say as a good tea boldly, I am an entrepreneur. You know, you're that girl that you think you are. Yeah. And today's topic is very interesting. We are talking about refining entrepreneurship and hustle. You know, siphila kwixesha apho kufuneke senze something. You know, we have to wake up and work. You know, so I would just like us to engage because siphila kwixesha. Tell us what you do in detail so that we can siqhubekeke topic yethu. I'm a hairstylist. I'm a qualified hairstylist. Ndenza inwele, ndenza eyebrows, ndenza nails, ndenza anything edibene ne-beauty. You'll find me there. Yes. Wow. So I'm a full package. Yeah. Siyabona. Amen. Yeah. So I want to ask this idea yakho yafika njani kuwe? Yokuqala kwenwele ne? Yes. Okay. Yokuqala i-business. Okay. Yes. Uqala kwami business, first of all mina ndikhuliswa ngumakhulu. Makhulu wami Mahlomo. Namntande wayeyi-dressmaker, but ingumakhulu ke wayesizamela kakhulu, so ngela xesha ekhaya kwakukho kuthengiswe no broken. Abakhumbula broken? Yes. Yes, ne-chocolate eseplastikini namashwamshwam. So No pota. No pota, yes. So ndikhulela kwikhaya elinjalo ke umakhulu wami wayethengisa yonke into eyi-dressmaker at the time. So I remember there was time umakhulu wami andifundise like xa efake bona amaqhoshe lokhwe Yeah. ayenze ifaskoti yomuntu kwakuthiwa ngojikela mosaba bakudala ne. So ayenze ifaskoti yomuntu ogqiba kwakhe anike inaliti nerhala athi mandifake iqhoshe. Yabo. So ndikhulela kulo foundation injalo ke, and then apha ekukhuleni kwami I've noticed into bana abantu ngumuntu ohleli nje usentweni edibene nezandla. Yabo, anything engathi even onodoli bami ndandithatha impahla zami, sometimes ndisike otight bami ndithungele onodoli bami impahla ndenze, but i-focus was on her. Yabo, i-focus was on her kakhulu, but not knowing into bana one day I would become a hairstylist, but through pushing kamakhulu manje sithi yenza pha. I think ndithathe pha le nto edibene ne-business ne-hustling, because umakhulu wami wayengengumuntu ohlalayo, sahleli njena sibhizi ngamagwinya esikolweni into ethile ngapha. So I think it's coming from there, because belikhe ndayicinga ngenye imini ndihleli ngiqonda hayi man ngosi ndisuka kude nale nto manje umakhulu wami wayeyenza le nto, but mina zange ndiyiqonde bana bani kanti ndikule line. Yabo. So yeah. So ingance kumakhulu into ye-business. Wow, that is profound. Ndifuna ke ngosithi ke ngoku, when did you actually start uqonda ba, you know what, I'm starting this business, I'm going to risk mhlambi, did you start with the capital? Because I know people usually says anamali yokuqala business. Tell us about your journey. Wenza njani ukubuqale uAbi's hair salon? Okay. Uqala kwami ke ndiqale as i-hairstylist esebenzayo, like nge-school holidays you go uyosebenza kulo salon ufumane lo send, but there's nothing powerful, there's nothing nice ngokuqala ibusiness yakho ngozisavela imali eyakho oyisebenzelayo. There's nothing nice than that, because you get to
uyivaluishe that business. You get to understand where you are coming from. You get to know uthuli le business yakho, and you get to push yourself because uyazi ba yikho enye indawo uzothatha kuyo. So as now basiyazi apha eSouth Africa kukho fundings, kukho izinto kuninzi manje into yenzekayo. Akukho umuntu noswela ngoku, akukho umuntu nokhala ngoku athi ana capital. There's so many ways because Tina we are fortunate. We understand that we are blessed in South Africa. We are blessed, guys. There's nothing engekhoyo. Umuntu ongafuni uqala ngoku, ngongafuni uqala. Yabo? So, but there's nothing that beats the power of starting with your own. Because that's when ke ngoku you start to push yourself into ezininzi into yobana ba this I want, and I want my business to be bekule ndawo ngoku. Yabo? So that's where I started mna. Ndaphangela esaluni, and while I was there ndizibukele ndigcwaliza izitulo ndisebenzela umuntu kugcwale abantu abaze ku-AP. You understand that? I look at myself and I'm like, while I'm here umna noboss wami siyavana kakhulu, and ke one thing ke about me ke mna emsebenzini andilandeli i-crowd. Wow. Andiyilandeli i-crowd. If ndizaba yi-bunch of i-worms, I'm not becoming a worm. Yeah. Because I know why I'm there. You understand? Into endiyenzayo ndiyazimela ecaleni ndisebenze because ndiyazazi uba ndizophangela apha and serve the person osemagunyeni and serve i-leadership yami ephayana because ndiyayazi uba naba that's where my bread will come from. You understand? So I started there, respecting the leader. Through irrespect a leader yam, that's when I remember ubhuti ofu ndiqale nosisi Elibone, and then from Elibone napha training yakhe leadership. We understand that it's important leadership, guys. It's important to respect umuntu okuphetheyo emsebenzini. That's where you will grow. You will never grow if ucinga bana ba uzawufuna uba nguzwi lakhe. Ufuna ukufiwe ngawe endaweni okanye ufune kwenziwe into efunwa nguwe. Yabo, okanye ufune kwenziwe into efuna nguwe, asoze ugrowe. Asoze ugrowe. You have to take a correction. You have to learn izinto ezintsha. You have to learn abantu. You have to learn i-characters, ne-characters odibana nazo. Yabo? So that's where I started. Ne-respect, self-respect yakho. Self-respect, ixesha, how emsebenzini ufika, what time, you early, you late. I've never been late emsebenzini wami. Mna bendivuswa nango 5 o'clock kuthiwe AB sizaba ne-client ngo 5 a.m. Are you willing to come? Remember that time I have a child, I have a small boy efuneka ndihambe nayo, efuneka ndiyise ekrishi, efuneka ndiyikhulisile. You understand? But I will wake up ndiphangele nomntana, ndohlala nomntana pha because I have to serve. Ndiserva i-leader yam, I'm serving the boss eyi-client. That is where it started. So from there, that is when ke ngoku ndiqala ke ngoku uzibona into yobana ba no man, I'm good mosikule nto mosne, ndiyayikwazi le nto and ndiyayithanda le nto ndiyenzayo and ndiya-enjoya uba lapha entlokweni zabantu, and true uba lapha entlokweni zabantu I'm learning from myself, I'm learning from i-client. You understand? Because akho nto singathethi ngayo mos ne-clients pha ziyathetha ziyaventa kuwe nawe uyaventa uyaqhuba, but how you carry yourself, awuphenduli yonke into. You take what is good and leave engakufuniyo. Or if uyabona bana ba okay uyathetha i-client, you have to listen, just listen, give a client an ear. Ugqiba kwakho uphume pha. That is when ke ngoku mna I've grown. That is when ke ngoku mna ndazibona into bana ba okay Abby khawuhambe ke ngoku uye esikolweni. From phayana ndisebenza ndisesalon. That's when ke ndaziphusha into bana bayijonga sisi ne awuzohlala apha wena uthi ndizawuhlala apha esalon ndiphangele esalon. Uzawuphuma wena uzawuhamba uyofunda wena. You need to be qualified. You need to be qualified because awukhanga usifumana ezinye uzayifumana le. That is when ke ngoku ndaziphusha ndahamba ndokwenza i-hairdressing. Ndayipasa i-hairdressing yam. As you can see me now, I'm a qualified hairstylist and ndiyama. And ndiyama ngayo.
That is great. Ndithanda le nto uba une-confidence. Yes, she has a lovely personality. Iyamfanela umsebenzi wakhe. Kakhulu, yeah. Ndifuna sitatshe enye into nesiphila kwixesha where everyone now siyayazi uba wenza i-makeup, you know. Everyone kuthiwa yintoni mua artist and everyone wenza i-nails, yabo. But ndifuna sithethe ngokubaluleka kokwazi what is your strength, because ndigqiba uthanda le nto esithi kubana uyazazi ukuthi very good when it comes to doing hair. So landi yokungayenzi business just because of yenziwa ngomnye umuntu masithethe njengaloo nto, because sakha ngenxa yoba kusakhiwa singayazi ukuthi maybe that's not my strength. Yeah. Uthini kumntu phaa ekhaya? First of all, you have to find yourself. Find your trade. Find yourself before uhambe ugqithe, because they understand the situation esikuyo ngoku. No nokungabikho kwemali and all that stuff. You wanna do everything, you wanna ufuna ufita everywhere, but sometimes it doesn't work. You have to find yourself uqala. Uzazi into bana ba okay ndingu epi wenwele, ndenza inwele but ndiko ezinwele njena. Okay, yintoni enye edibanisana nezinwele i-makeup, yintoni enye edibane nezinwele zi-brows, yintoni enye edibane nezinwele zi-nails. You understand? First find yourself uba ugood kweyiphi and make sure you excel. Klento ugood kuyo, make sure you excel klando, because there are times when you find out into bana ba okay I'm excelling but ngoku abantu abanamali guys, abantu abanamali guys, people are going through a lot. Abantu abanamali guys and ufumanisa into bana ba hey une-target yakho and you need ukwenza izinto, une-bills zakho that ufuneka uzibhatele, unezinto ufuneka uzithengile, akho mali. You understand? And ngoku ukhona u-Ebo Senext naye wenza i-nails, ubhizi u-Ebo Senext wena while ungekho unawe uzama, not that akho nto yenza yawo advertise uthini, but ubhizi yena u-Ebo Senext. You understand? From there check what else I can do ezawudibanisa nezi nails. If not ujonge into bana ba okay i-art yam ye-nails, okay what if ndingadibanisa ezibhotile man ndithathe ezilamba eziziciko ndidibanise iziciko esiziciko simhlophe nesiciko esithile ndenza into ethile mna ndijonge uba kuzawuphuma ntoni phaa. You understand? So choice yakho make sure ba you are creative. Be creative, sulala, do something different every day. Give ingqondo yakho into yokucinga into bana ba okay ndingu able stylist. What if okay if nza kwenza le cut man ndithi chatha ukhalo red. Yabo okanye ndithi chatha ublonde phana and see what's going to happen. Ize client sisi ndibone le color man I think ngakufanela ndingadibanisa ublonde apha ndidibanise nento ethile phayana. Okay, can try. Client guys they always willing. Qha ingxaki once ungabi na confidence wena asoze zibe na confidence nazo. You understand? So once you find into yobana ba you can be creative klento, you can ufumene ngoku signature yakho, you understand? Then you can move ke ngoku to another level and check ke ngoku into yobana ba okay now bendiyifrehela so ngoku andisayifreheli ndizayifaka ngolu hlobo and ngoku ndizawueda okay now ndizifakile istrip mane esi-red, why can't ndiyenze ibe nde kwelinye icala ke ngoku? You understand? Ndiyenze ibe mfutshane kwelinye icala and see what's going to happen. You understand? That is where ke ngoku uqalisa ke ufumana i-trade yakho ke ezinye nezinye ke ezininzi ezilandelayo ke ngoku phaa ziba yi-blessing. Ziba yi-blessing because once uThixo kuvezele one that you can do, eyesibini yakhe uthi ukuve mosibana utsho even in the Bible uthi take the first step, repent. Once you repent the second step ngeyakhe. So through i-repentance yakho that's when ke ukena he opens doors. So exactly nakwi-trade yakho once you find yourself, because kule ndawo ndikuyo mna there's nothing now to your boycott, your sew in, your installation, your ndipha, your wig making ndipha, ndayichinja la wig ndayithatha ndayenza i-hat, I'm there because that was my trade. Into bana bajonga sisi this is where you find yourself ngoku and you can do it, so go and do more. Xa ndisenza mbona ndingenza nawe ndikwenze uyilokhwe ndikubeke phaa. That is me, that is my trade, that is hair. I mean hair, but through yonke loo nto leyo kwenzeka ntoni? Thixo wangenisa ezinye ke ngoku, wangenisa i-brows,
wangenisa i-makeup, wangenisa i-dress code. I dressed i-celebrities, izinxibisa. Wangenisa impahla, wangenisa. You understand? Because I took the first step. I first find myself, find a trait yam into yobana uba this is Abby, this is what I'm doing. Lovely. Yes, and there's the book of Habakkuk, verse 2, chapter 2, ne, where write down your vision. Write it down so that when you make a decision, this is what I asked God for, and this is what I'm good at because you have written it down. So kubalekile ukuba uzazi, write down so that dingazuba influenced by unoni, dingazuba influenced by uebi, but mna ndiyazi isigqibo sam noThixo sithini and what I am good at. Istrength sam sithini na. How powerful zona ndifuna ushumayela. God. Yes. Like to ask. No, I want us to study about challenges. How can business sales, most business ayondo ilula. You have to do strategy. You have to do planning. So ndifuna sele ngalondo le bana challenges bukhe wanazo ngela xesha buqala business yakho. I would say, hey, bendinazo kaneni challenges qala kodwa ngiqala business yami. I think zeal, guys. Hey, excited. To me at that time, 1-2 clients that are coming in my business, they were a big deal. They were a big deal. I was getting very excited. Xa ngibona umuntu esithi kandenza inhloko. Kandiqonda ba, shoo. Yes, yaqhuba. Ndiqalile. So at ngoku ndandiqala, I think I didn't see. I think I took everything light. You understand? I took everything light. The challenges ngiqale udibana nazo when ubone mos uba xa ungumntana yazi mos xa ungumntana ba you don't worry about anything because your father is doing, your father is providing. You like yabo tata ngokhala nje unikwe ibhotile. So right. So I think ngoku ndandiqala I've never ndizibeka ndinazo uyabo because I was excited and everything nje anything endiyibonayo ndikujonge inhloko ngiqonda ndiyenza la nhloko uyabo so ndandinjalo so i-challenges ndidibana nazo hayi ke apha endleleni the more money the more problems. The more you grow the more problems because siyazi musa abantwana when they start teething kuzawufuneka bahambise izusu bagule bathini sasingayazi but that's exactly what happened to me. So the more business ikhula then that's when ke ngoku ndabona ke into yobana ba hey man kuninzi yabo and at that time bengaboni into but ndabona ba hey kuninzi and hey kanti bhuti aba belantuka beniphangela kube they were facing these things. Challenges zize ke ngoku workers problem bafuna uphangela abantu bafuna imali abantu abafuna uvuka bafuna imali and they will give you a hard time. Into ebalulekileyo ke ngoku yazi what you are doing. Hence I started ndithe kuwe uba waniqala phi kwi-qualification. You understand? So uqala kwampha kwi-qualification yoba ye-hairdressing wandifundisa into yobana ba uzawulazi unwele ke sisi awuzolazi unwele ngoba uthathe ngofakuthatha iwig ubeke entloko ugqiba phaa ufuneka uqala phaa kwi-scalp. Uzawulazi inwele from uqala phaa kwi-scalp uyotsho phaa kwinwele uzawuzazi different kinds of hair uzawuyazi into yobana ba esi scalp sitheni and what you can use yabo. So it's always nice to know what you are doing because kuninzi udibana ne-challenges ezi-competitors that abafika baqonda ubana ba yo kwagcwala kwa-Abby mna ndithe cwaka wenza njani ninzi ke ngoku they will go around and say things but to me those things did not matter at all because I was like I'm focusing ke mna ke on myself whatever yenzekayo phaa phandle ke mna kayibi your problem yam my problem is here yabo. So that's when ke ngoku udila ne-challenges and ufumanisa into yobana ba ke ngoku ezinye zazo ziziswa phaa kwezindlebeni and you were not supposed to hear such things but zithathwe ziziswa phaa endlebeni and ufumanise ke ngoku nalapha kwabo benzayo kukho izinto we understand for as much as you can run away ke mntasekhaya uzixelela into yobana ba I don't want to hear it you'll hear. They make it a point that you hear. They make it a point yobana ba uyayifilisha
in whatever that yenzeka ikhona. But for as long as when you focus, Yeah. for as long as you know into yobana ba where I'm coming from and ndifuna ntoni mna apha and where I'm going. You understand? Zininzi ke i-challenges, kuphinde kubekho i-challenge ke ngoku ufumanisa ubana ba hey guys akho mali. Abantu abukho misebenzi, abantu abaphangeli, they want to come but when you providing imisebenzi abafuna usebenza. Yabo. So kuninzi man, kuninzi abanye ufumanisa ubana bakukhona abasuka ngapha ekuhlaleni bazawuza nezabo bafike pha bantu bethu ke abafuna ubhatala. Akazofuna ukwenza pha kuwe, uzawufuna uyokwenza pha next, uzawubuyela kuwe xa ezibona umoshakele. Yeah. You understand? Umoshakele ke ngokupha aqala abuye ke ngoku mna things these challenges endizifaceleyo kum endleleni, yabo, ezininzi. Zezo not bana bandi like pha iqaleni benazo, can't be nazo iqala, I don't wanna lie. I don't wanna lie. Wow, interesting. Ndithanda nale nto uba you're giving COO vibes, you know, thetha nge-employees. Masithethe ke, andithi xa sithetha nge-business, it's guaranteed that you work with people. Yes. And working with people comes with challenges zazo, because Yes. you meet people from different backgrounds, Yes. different personalities. How do you deal with that? I'm working with people, guys. First of all, I'm one person that doesn't care where you come from. Now, all I want is to get oil out of the olive. That is all I want. We understand that? Ba olive isuka phi? Idiyazi bisuka emthini olive ya ilinyiwe yakhula yangumthi yantoni, but funeka kuphume oil phayana. So you must know into yobana uzawudibana ke ngoku nezinye ufumanisa uba nenye olive i-dry, enye olive i-moisture, uyakwazi ufumana i-oil enye awusakwazi kwa uyifumana. So ndiya kwinto yobana ke ngoku dealing with abantu i-employees emsebenzini is difficult. Hence ndithe eqaleni into yobana ba you have to know your story. You have to know your story because sidila nabantu that most of the time mna abantu endisebenze nabo ngabantu like I will make it a point into yobana abantu ndiyabafundisa uba guys, you must understand why you're here. And njengobulapha njena, I know you know nothing, but I am willing to train you. And I will train abantu bam from scratch. Bengakwazi uphatha itraya, but trust me, everyone that's been around me akhona ngayaziyo ngenweni. Because and akho point yobana ndingafuna umtrainer umuntu ndoyike ba awuzawuba iclients funeka ephume apha kwam eyoma and funeka ndirepresentile pha. That is what happened to me. Ngoku ndandiphume eHepower, ngoku ndandiphume Libone, ndiphume pha ndirepresent Libone, ndirepresent iHepower because kaloku ndikhulisiwe phayana. So andikwazi ke ngokufika apha ndimonela abantu ndoyike uphatha abantu. Whatever umuntu azanayo, and I'm a listener. I'm a very good listener. Whatever umuntu azanayo, and andizokhawuleza ndivele ndithatha ngokuthi one mosha phuma. I don't know how many people that are forgiven in my business. Wow. And every time xana kusenzeka izinto zenzekile ke izinto ezininzi ezinhle nezimbi zenzekile, but every time when umuntu endimosha, I remember there was a time ndibelwa i-happy seas, kubiwe imali, kubiwe ndiyazi ndiyazi bana ba uyibile ne ndifuba ndijonge i-cameras ndifumanisa uba nankuya ndiyambona uyibile ne, but uyibile I will discipline laa mntu for ixesha elincinci and phinde ndimnike i-chance because that's what God does to us. How many sins esizenzayo, but uThixo will keep on forgiving us and keep on forgiving us until we get shaped, until you realize ngoku into yobana ba yazi in fact andisafuna nophinda ndikubele. I'm done ukubela because uyakubona into yobana ba kokuba kwam mose akho ndawo ndiyakuyo ngaphandle kwento yoba ndimosha mna. And when upholile ubusy, you keep on forgiving me, you keep on forgiving, and undifuna ntoni? So uphela usithini ke ngoku, you ended up coming back uqonda uba andisafuna kwa ukubela yazi in fact ndizakuxelela ngoku xa besiba. You understand? Yeah. In fact ngoku umna I'll make sure into yobana ba I'm right with you because andisafuni nix, because this is where I wanna be. So that's the chance mna ndingu-AB I was giving my people. For that matter now, even ngoku,
sendingasanayo ke ngoku isalon sendisebenzela endlini yeva I'm still in contact ne-stylist zam zonke like siyancokola siyathetha siyavana and they came to a point of like bandifowunele bathi hey besinga-understand why you always say the client is right. The client is always right. The client is your boss. No matter la client ithetha njani nawe ihla. Remember where is that person coming from? La muntu mhlawumbe uphuma endaweni enomsindo kuyo. Yeah. Uzowuphola apha kuwe the next thing wena umnike attitude. No. Make sure noba uza enomsindo ongakanani ihla wena. Yeah. Iba nice wena zazi wena into yobana ba I'm here to serve you. This person is paying you, serve that person. Serve that person. Noba uthetha ntoni engenye xa ephuma phaa kungona ke uyaqaliswa ke ngokuqala ushawutise ba shoo hawu kodwa unike difficult time shame andimvile. You understand? Yeah. Same as me kwi treatment ye stylist zam. Yeah, that is what I've given them into yobana ba be yourself, I don't care. Be you, do you. Mandikwazi into bana ba lena into ba ubani belapha bizawuba ngubani lo uyiphetheyo. That's what I need. I don't need some bottle that are perfect because I'm here to shape you for into engayaziyo. Yeah. One day uzayifinisha le nto ndikuyo you stand your own. You stand and open your own business and see into bana ba yazi in fact dincedakele pha phuma kum uphethe something. Phuma kum knowledge unayo, phuma kum character unayo to deal with people there. Yabo. So for me abantu i-challenge endibenayo nabantu is just into yobana ba mhlawumbi ufumanise ubana ba umuntu ufuna uphume engekabikho ready hayi ke indi break because I know into yoba you're not ready. Yeah. You're not ready to stand there ngaske uphinde ubuye bayabuya phinde ndiqale ekuqaleni and I don't ask why ubuye. Yeah. That's not my place to ask where you're coming from, why you buya. My place is to carry on and biphinde bakudinwe wena. Wow. Yabo. So yeah. Yeah, as I'm listening to Usis Abby, like I can tell that it's someone who has a relationship with God because as Uteta, I see the character of Christ in you. Yes. We understand, and I believe that is your field. You're good to take akusebenze kuyo. So as abantu we know most ukuthi xa ungumuntu we-business kuba kho into that ekusebenzelayo. We understand. And I always say I'm saying that uThixo must be foundation into yonke siyenzayo and must come first. Yes. We understand. Siyazi bana like generally we know that there are kukho abantu abenza ibhizinesi bayiqala beyithwala nentoni yabo. So ndifuna sincokole ngalonto ukuthi kubaleka kangakanani na to put first God in your business. Hey guys, if I can talk about God sana mna I would say Dobanaba, if I can talk about God, I would have not even been here if I did not have him by my side. I would have not even I've seen it all. I've seen it all in a business. I've seen it downgrade. I've seen in the breaker, in a social media. I've seen it all. But if I did not have him by my side, I'm telling you, guys, but the man upstairs, the father, utata ka brother wethu esizimela ngapha kwakhe yeba hayi unimele mna shame undimele and to a point where I look at myself and I'm like, hey, I got wena sana wena kena ukuthi I had wena. How did you do it? How did you do it? It's because of him. It's because of ndaziqhelisa into yobana ba you know what? I will hold your hand no matter what. I will never let it go. No matter ndingashayikwa intoni but no matter ndingade ndicinga ba ndiyakubaleka but sawuhlala sona isandla sakho ndisibambile because I know I'm safe. I know I am covered. I know I am protected. I know into bana ba nobana ayinguwoshiya mna ndimoshiya wena because mna bandiyakushiya wena uyanilinda uphinde ubuye uzondithatha. So I've seen him endikhupha kwimingxumo ngemingxumo endizifake myself. Sure.
yeva endizifake myself kuyo, but I've seen him coming for me, I've seen him endikhusela, and kwezinye izinto ndijonge ndiqonda uba hayi kodwa leni situation bekumele uba ndisurvivanga, but I'm surviving. And nangoku I remember losing i-salon yam Western Road. There was a lot and lot andizokwazi uthi go through singathetha sikude kuse apha ingayiyethule yabo. So I remember losing my business Western Road, i-salon yam Western Road. God carried me, yeva ndiphuma phaa ndisithi bawo, I don't know what am I going to do, I don't know uba ndizawuthini, but wayenza indlela uba mandiphume ndiyotsho ngaphaya ndiyovula enye isaluni ewoma, yeva ndiphuma phofu ndingenanto, ndingena-resources, ndingenanix, ndiziphumela qha ndiqonda uba hayi ngoku I'm down, and I was so scared. I was so scared to the point of ubana ndiqonda uba guys, I've got so many kids that are looking up on me. How did this happen? You understand? But into zikaThixo mosawuzibusa. Yeah. Yabo. And ke sisi ba ufuna ukubeka apha phansi uza kubeka, Yeah. wena uzawuphela noba ufuna uhla uzawuhla kodwa ube kule ndawo yena kubeka kuyo aphinda kususe. And you know mos how is it like? Soza kususe ekubona into bana ba uyakwazi uziphakamela. Ufuna ukubona into bana ba ukwazi uphakama, then he will come and rescue you. And ke ngoku remember izinto zakhe, they are everlasting. Yeva izinto i-gift yakhe into akunika yona, whatever that is coming from God, it lasts forever. Unlike izinto wena uzawubaleka uqonda uba ndamani nokuba ndithatha ityuwa ndifake phaa ndivase ndizawuba right mos ne zezomzuzwana. But once it has God, it's forever and it's lasting. That's where mna I've seen myself with my father. That's when I've seen into banaba. Yes, in fact, for me to be still standing, to be still somewhere out of all ezinto zenzekileyo zimbi apha kumu, like ezinye zihlekisa abanye ezinye zingabahlekisi, but out of everything I'm still standing and I'm still here and I'm still surviving and I'm still doing hair. Ezibendinikwa ngubani? Nguye. Yeah. So my relationship with my father is it's as clean, as easy like that. I've never been hard on myself. I've never not telling myself into yobana ba oh bawo ndizawuthini ngoku ndithe. I go straight to my father. And I'm not the person ke mna ke drama. When we talk about God, I have to act. I will never act holy and holy. Yeah. You understand? Yeah. I just know into bana ba I have a relationship with my father. How whatever way I speak with my father, where, how, ndiyayazi uyandiva. That is the relationship I have with my father, and ndihleli pha. And I've seen him moving. And wa move ebomini bam wa move to the point of banaba I'm still here, I'm beautiful, I'm standing. Yes. Amen. That is profound. You've mentioned a couple of things in the Mamelene. You've mentioned that there was a time where you lost your salon and where you had to move uyovula enye. And now you are mentioning that you work from home. Abanye, they give up along the way when things don't go according to plan. Yabona ndifuna encourage somebody there at home othi mina kudala ndisiwa ndivuka ongade avuke xa iwile xa ingabona ibusiness ihamba kakuhle mpha amandla pha ekhaya umbukeli. Mbukeli zakupha this thing. First of all, kuyaqaleka. If you can ask me, I don't know how many times in ndivuka. It came to a point where kusenzeka izinto manje ezininzi, and nami kwezi stages ndizihambileyo khange ndingabawela uthi give up. Khange ke ndiqonde feelishe sometimes ndobana ba hey, I'm lonely and I have nobody ndizawuthini. Yabo? But going back to what I was saying, into bana ba lazi ithuli le business yakho. Zazi ba uqale njani. Zazi into bana ba I've saved money and I had these goals. Bendine plans bana ba one day I'll be at this place. Zazi. Because I problem esifaceleyo ngoku
Siface i-problem yabantu abaza bene-resources, umuntu axela uba, I have imali, I can buy 20 lantuka i-saloons, ndibeke abantu phayana. Unemali yes, uzazivula nyani awunayo wena, you understand? Immediately, 18 saloons zisiwa pha, uyafeyinda ke ngoku because kaloku akhangaze ngento yobana ba okay, I've saved this, I've done this because ndine goals. Uvulele into yobana ba I want to be recognized. Business, don't go and open a business ufuna urecognizwa ngabantu. People will build and break you. Abantu social media will build and break you. Awuzoma ngabo okokoko. We understand? Thina ke ngela xesha lethu kudala eyami business, mathele yami business mina yazithethelela. Umuntu owenze kuma inhloko umbona nje into bana ba oh wenze ku Abby lo hayi ndiyayazi la khathi, hayi ikhathi ka Abby leyana le. But amaxesha yatshintsha. Zonke izinto ziya upgradewa. Yonke into iyatshintsha, abanye abantu abaphelwa zimali, abanye babanemali, abanye kuninzi nje. But if kwenzekile into ba fail. Yes, go take a rest, go and sleep. Nekuvukile pha, vuka. Awukwazi ulala manje ukrobe festileni ucinga ba kumane uje ukuthiwa bakumhlophe napha phandle. Hlala kula bed usithi ayenza uvuka ndiyodibanisa enye ndidibanise pha. If you have to change strategy, if you have to change the field of your business, change, go and sell something else, go and try something else because you are a hustler. Kwa hustling akulalwa, ko break kwa hustling. And sifuna imali guys, let's just be honest, sifuna resources. Asoze uvuke uyokwenza hustle usithi hayi ndenzela nje urecognize. Vuka usazi ba I need money. I need money and imali ayizoza uhleli apha. Awuzokwazi yoba imali. Go, wake up. The only money that will be blessed is it's a work of your hands, not imali ozayoyithatha uyoyixutha emntwini. So if you are ukwa hustle, wake up, do something. Cinga into bana ba okay, ayisebenzanga lenhloko, why don't I go and try something else? And ke ngoku sine chance thina apha eSouth Africa guys, akho umuntu uhlelelekileyo, akho umuntu ongakwazi ukwenza nto. Akho ndawo ngoku inga provide yonto apha ilantu i-college inabantwana abafunda phayana, abafunda for free, bafundiswa ngo-government. Ba ufuna ukwenza hairdressing unayo chance. Unayo chance yokwenza nantoni na ufunayo. Ufuna ukuba i-carpenter, unayo chance of akho nto ngokusiyilekishayo eSouth Africa. So if uyaziqonda into yobana ayisebenzanga lena andikwazanga, if you can't wake up and redo it again, change the field. Try something else and change the field and see into yobana ba uzawude u-excel ephi, but okusalayo kuyavukeka guys, kuyavukeka, kuyaphakameka. Ndiphakamile ndim lo. Iphakamile and ke ngoku akho nto ibhlungu nje into ba uzazi into bana ba oh you are a mother, you are a sister, you are a brother, you are a friend, you are ungumntana, and you have abantu that are looking up on you. Ofuneka nawe uvuke uba support, ofuneka ubancedisile, that you looking at yourself and be like hey bazanjonga njani, bazawuthini ngoku. And trust me, ufuna uzifihla. I don't know how many times did I hide myself ndingafuna uba mandibonwe because kaloku ngoku I cannot provide for them anymore. But I chose myself. I chose into yobana ba if it's me, my kids and my father, that's it. If I can provide for these kids, if I can wake up and do something for abantwana, and ndayenza lento ndiyenzayo through le business, whether bendifailile izolo, today I'll wake up and be fresh. I'll wake up and start over. And I started over. Here I am. And now I'm no longer even here. I'm not even working ngoku apha iba benjongile bendilindele ba ekusindele isalon pha. Isalon yes. By the way, ndizaninika a new location salon, but not now. Not now. Yes. Kodwa ke ndizama unibonisa into bana ba khange ndiphelele pha. You understand? So I'm no longer focusing into bana bandi lapha ndenza pop-ups ngoku. Dipuma town to town. I'm going town to town ngoku ndisebenza town to town. You understand? Because kaloku no focus in one place, but abantu baqhele. That is when ke ngoku ufumanisa bana ba
Say word of mouth ngoku. You understand? Say word of mouth bana ba wena wenziwe ngubani woxela uAB bandenziwe kwa AB mina ntonto naye mina ndisafuna ukwenza kwa AB ndifuna ukwenza ngapha. You understand? Ayizosinceda or there's someone else okhulayo phayana ongomnye okhulile ovulileyo ogudi. Funeka seviwe laa mntu, funeka kuyiwe phaa kuye, funeka naye nebusiness. So ayizonceda into yobana ba ufumanise uba ngoku ndifocus yam into yobana ba apha. Vuka, check out what can you do, what else can you provide. If ayisebenze phi, get out. Go uyojonga kwenye town into yobana ba I cannot take my service nandikhe ndiyojonga laba anothengisa ezinwele phaa kulaa town. Go and do it. Because remember, most people that we support you is not your family, it's not your friends, it's not the people that you know. It's people that you don't even know. Ongabaziyo uqomba uthi usuka eJoburg. Ufuna uzokwenza phaa kuwe inhloko. Like you like asking yourself, my man. So what I'm trying to say into yobana ba vuka akuzokunceda ukulala because awuzoyiphiwa le mali. Phakama, qala, vuthulula, qala ekuqaleni. Tell God into yobana wawo ndifuna uqala. I am here and ready ndifuna uqala. Wake up and go and do it. And ukuyaqaleka. Wow. So what a productive talk show namhlanje. But Corner of Stronda in Spondo Street. The name of the church is Peno Fellowship. Siyakhonza ke ngomso. Siyangena ngo 10 o'clock. We're in conversation with uAB. We're talking about hustle. We're talking about entrepreneurship. Kindly do like, comment, and share. We'd love to hear from you. Noni, what my mind is full, like I'm blown away by so much information esifumanayo emnandi to equip, you know. Ndenza ngomso ndifuna uphakama ndithi ndiyothengisa. Yazi into endifuna sithethe ngayo into yokuba the stereotypes or the stigma that comes with umntu othengisayo, because before the show we had a conversation. Uye wathi kubana ndingavuka mna ndiyothengisa amanqina nangomso. Let's just talk about how do you overcome that mindset yokuba kuzothwani ngam. Yeah. Because abantu abastart business because of into eziminor ezingenamsebenzi. That umntu andizukwazi mna ndiyome enjoli ndiyothengisa ipoloni. First of all, I'm not doing anything for you. I don't even care what you think. If it's andijisa, I'll do it. I will do it. Even if ufuneka ndithathe isteady sam ndiskime ndime apha enjoli ndithengise, I'll do it. I'll go ndiyoma apha enjoli ndithengise akho nto. Akho nditheni ukusalayo ndizabe ndiqala something and ndizabe lento ndiyenza ndizabe ndiyenza ndiyithanda. That is when from eqaleni ndiqale ndathi ndiqale ndasebenza kwi-salons. You understand? Kukho abantu that are well educated abanothi asondo sebenza esaluni. Already salon mosine stigma. Yeah. You understand? Soze ndiyosebenza salon. Do you know how abantu bangaphi abantu abasi graduates abahlele emakwabo abangena nix? Do you know? Sure. Umntu woyika just into bana ebenxibe igawuni yakhe emnyama pha wayigraduate ngoku akafumana imisebenzi xa kwekuthatha into ayothengisa because usenalanto bana I'm a graduate. Guys, makuqalelwe makusetyenzwe and ikhona imali eSouth Africa guys. Sinemali eSouth Africa qha ingxaki thina South Africans lazy asifuni uyothatha imali yethu. The next thing imali yethu izothathwa ngabantu bangaphandle because thina sifuna ukusebenza. Sure. Asifuna usebenza. How many makhe ndibuza pha kuni ke ngoku ndibo host. How many Zimbabweans ozibonayo ezithengisa apha estratweni? Yes, it means. Babeka istand. Cela istand. The next thing uzawubuya uzothi come back uzoshoutisa into bana ayi bagqibe indawo yethu bagqibe intoni kodwa uhleli pha ubhizi uminxe igown. Into esoloko sithetha lana yo hayi. Uhleli uminxe igown. Bagcwele but uhleli pha wena okwawubambe isidanga sakho ngesandla awufuni yokwenza nto. Phakama bokwenza something. You never know mhlambi nalewe njengoba uhleli pha uyigraduate engenamsebenzi. You never know into bana ngoqala kwakho la hustle kanti that's the field uThixo afuna ukubeka kuyo kanti lento ubuyoyenza ile izawusebenza kahle phi apha kule ndawo but siyathanda ufuna uhlala eziofficeini sifuna uhlala ezindaweni because na kwi-office kukho challenges sapha abantu aba-unhappy. Exactly. Abantu umuntu uvuka kusasa engafuni uyophangela. So ukhuma akho nto i-different kwinto bana umna
ndiwe ebhizinesini ndingafuni uphakama. It's the same as wena uphangela pha kwa corporate ungakwazi ulanduka uvuka uye emsebenzini because woyika iboss yakho ekuphethe kakubi emsebenzini. Sure. You understand? So it's the same thing. Vuka uyokwenza wena lungisa yourself zixelele into bana ba ndizawuphakama bona nje ndiyophangela. Whether undijonga ngeliphi imehlo ndizawuvuka ndiyophangela because uphangela isiqu sakho. Awuphangeleli yena. Wena ba uphethe msefe and make sure you are nice and kind by all means. One thing that I know for sure, God will fight for you. God will fight for you. So phaphansi so hlekwa sekusithi into bana ba awana ndizawuqala ngaphi but uthi phakama phaphansi ba ndokubona nje ushukumisa umzimba uphakama. Wait and see what I'm going to do. Sure. Andenza ndicinga uba uzoyithola kanjani uhlele koneni. Exactly. So Phakama wenze something. What a fruitful conversation. I hope now Kaya you're taking something out of it. Noni, would you like to ask a question? Yeah, I wanted to ask, what, as an entrepreneur, what lesson you've learned in this journey? The lessons that I've learned in this journey, there's ups and downs kwa entrepreneurship and kwa business nje kwakhona there's a lot and into ebalulekileyo, know your goals, know what you want, know why you are doing this. Yeah. If you are una vision, if you are awuzazi wena, you are not going anywhere. You understand? Mind your own business. Mind your own business. Focus kakhulu on building others. Focus on building yourself because kuninzi phaphandle kubhlungu abantu they are going through a lot. You will think into bana ba it's you alone kanti kubi. Abantu they can't come out because bayoyika bavu uzawuthwana. So izinto endibene nazo mna apha kwa entrepreneur into yobana ba focus, go around, learn, funda and zikhangelele abantu that ozawuyazi into yobana ba okay, I'm gaining here. I'm not saying into yobana ba just because of lowana epha uzogaina nto pha. Umntu angapha ezantsi kanti unolwazi oluzawunceda wena upha phezulu. Just pay attention, listen, push yourself. Go uyofuna something, checkisha kamadi ngoku sino YouTube sinentoni inintsi nje into awusanithi noyohlala edeskeni ngoku. You understand? Awusanithi noyohlala edeskeni ngoku. Une phone, sit down and check what else can you do phayana kula phone yakho. Page la phone ujonge if wenza inwele intoni enye noyidibanisa intoni, just do that. Just do that. Like for instance, ngoku kule party ndikuyo mna, okay, I've learned ukwenza i-brows. Now ndenza eyeliners. Now ndiyaphuma ke-eyeliner ndenza lips. You understand? Slowly but surely apho ndiyakhona ndizanifaka i-makeup apha ebusweni ezaba permanent. Wow. That is my goal. I'm going there into yobana ba akho mntu uzaba ne-skin problem apha ndikusekhona ndisaphila. Whatever age I am, noba ndingumakhulu ona 80 ndizabe ndisaqalisa usebenza, ndizabe ndisaqhuba because funeka ndiphushe something. Akho age limit, isn't Akho it age limit beautiful? mntasekhaya yikho Wow. yaqhuba. Yaqhuba. Bukelekaya with Cornerstone in Spondo Street. The name of the church is Peno Fellowship. Sakwanza ke ngomso at 10 o'clock. Would love to see here. Please do invite your loved ones. Please do invite your family. Just before Sivale, I would just like to ask one question. Ukuthi, in closing, what would you like to say to Lambukelekaya? First of all, Mbukeli, what I would like to say kuwe, respect yourself. Firstly, respect yourself. Secondly, iba selfish about ngawe. Iba selfish ngawe wena.
and I'm not saying uba selfish ngawe in a way of into yobana ba ungafocus kwezinye izinto, but ndithi iba selfish ngawe meaning into yobana ba vala amehlo wakho kwezinye izinto ongafunekanga uzibonile, vala indlebe zakho kwizinto ongafunekanga uzibonile, vala umlomo wakho kwizinto ongafunekanga kube kanti uyazithetha, vala. Focus, zazi ba ufuna ntoni, and don't listen to that person ozawuza kuwe azothi into yobana you can't do it, you cannot make it. There's nothing onganawuyenza. Yeah. There's nothing onganawuyenza. There's nothing uThixo angenayo for umuntu wakhe. Umuntu ngamnye olapha emhlabeni, uThixo uneplan ngaye. uThixo uneplan ngaye, uneplan nangawe. Uhleli apho mbukeli ucinga into yobana ba hayi mina ekhaya kuyasokolwa. No. Phakama and see into yobana ba you are not going to be the one that otshintsha ihistory yakokwenu na. So that is what enza xela yona into yobana ba phakama, maybe nguwe umuntu ozawutshintsha ikhaya lakho, maybe nguwe ozawutshintsha iSouth Africa, maybe nguwe ozawuzisa izinto ezintsha eSouth Africa. You can do it. Suva nova xa kukho umuntu othi whether andikhathali ba ukokwenu noba usesikolweni noba utheni, if uthi awuzoyenza aboyenza ngqo and you push it harder and make sure ba uyenzele into yoba makakubona into yoba ndiyayenza. So phakama, go and do something. Suhlala uthi awukho umsebenzi, ayikho into khonto ungenawukwazi uyenza. Phuma, akhonto singenayo eSouth Africa guys, akhonto singenayo. If-fundings zikhona, go and search. Asoze uThixo angakudibanisi noba ngumuntu oyi-one oza kunika ingqondo, oza kubona, oza kunika i-direction athi amani basinotry into ethile phantsi. Akekho, soze ungamfumani umuntu onjalo. So phakama kula lazy couch uhlala kuyo umane usithi akhonto just because of everyone is saying akhonto, or everyone uhleli pha utya drugs, everyone uhleli pha utya lena. Phuma phayana, be different. Be different. Xa ndisithi kuyiba selfish about yourself, I'm saying be different. Phuma phayana, suhlala because of ufuna upleaser. Get out. Bana kokwenu akusetyenzwa, sufuna uhlala uzixelela into yobana ba akusetyenzwa so thina sisebenze ekhaya. Break that generational curse. Phuma phayana, go and do something. You will do it. You will make it. Make sure into yobana ba noba bekuthiwa uzoyenza uyenza harder and uyayenzisisa. Ba kuthiwa uzokwazi uvase ezazitya uzivase ugqiba kwakuthi make sure bana ba uyazoneka ba mazibonakale baziyashine zivaswe nguwe. So do it. That is what ikenza kushiya nayo mna mbukele emakhaya bana baphakama. Wow. Bukela bakhaya, I hope namhlanje sifunde something kusis Abby Mlashem. Ndichole a lot. I love character yakhe. I love the way she represents Christ from we leaders zakhe ababesebenza khona to clients and also abasebenzi bakhe. She always represents the character of Christ. Amen. Wow, what a beautiful, and thank you so much for honoring our invitation. And ufumane kaphi before sivale bakwazi ukufumana? Okwangoku ndifumaneka Western Road, number 38 Western Road. Central it's a block of flats John Ray ndisasebenzela endlini. As I said ke khona into enukayo qha ke enza ndixela xa seyiqandisela not ngoku, but ke ndifumaneka Western Road and inumber yam ngu 0787214546. You can ask me anything anytime. I'm one stylistic ke esingenaxesha mna vusa ngo-3 I'm up, unfuna ngo-10 I'm up. Ndihleli, I'm always ready and ready to serve abantu bam, to serve clients zam. So ndiyafumaneka at all times. Ndiyafumaneka ku TikTok ngu-Abby Mthabathi, ndiyafumaneka ku Facebook ngu-Abby's Beauty Salon, ndiyafumaneka komnye uFacebook wesibini ngu-Abby Mthabathi. Akho part of i-social platform ongandifumani kuyo, ndiyafumaneka. WhatsApp ndikhona, Google ndikhona. So yeah. Okay, thank you so much. We're at corner of Stonda and Spondo Street. The name of the church is Peno Fellowship. Ndiye ke xa ndithetha yanga umfumano uThixo esafumaneka usahleli ehlalweni sakhe sobukhosi uyabusa. God bless you. God bless you.